fai pesenga e paia o e o mai luata mai maloma ata isau faalia ile atu lau elolilo ilalo ale tua lo potu o ile po Alleluia, alleluia. Osana vi alle atua. Ewa uma upule ngangana. Ta uma fai e famatala. Devi ia nei oe ilo uanga lo sa ili mai nei le tama ie tapua ia tu i le anganga Oli, uamoni, o Yesu lo tatofi, Deo siona, e fa ape aloma lo si. Alleluia, alleluia. Osana vi alea tua Wa uma upule ngangana Ta uma fai e famatala O te vi ia Nei oe ilo uangana E tatau I lea tua lona vinga E ao ina whane ene ina O lea tua e mamalu Lea tua e vaia Ona viina ele faua Alleluia, alleluia Osana vi alea tua Uma upole ngangana Ta uma fai e whaamatala O te vi ia Nei oe ilo uanganga Alleluia Tunga watu ya te oe le vi inga le whamanuma le whane tanga I o vai Lo watua ma lo tupu e pa ia oe ta tau ia te oe le vi. Hallelujah, ala ia Yesu Keriso me uma o te wala au ma le loto whaftai o no le neia so atoa te mai I matou. Hallelujah, se yo me le neia fia whaftai fo inga ruenga sa whafia ngai ma le au so ilungo penga te whanilangi le folofloina o lau tala le nei whaftai tere la malia pule lo wanga le nei.
ai mawhiinu o tangata mātou wala au ai nau pea o mātou loto. Haleluia, mawhiinu o mātou wanganga I a te oi. Mātou te mō mia oi I taimi umala. Tasi mai leangai atu lele ia le pokalame alau whanau o le taulanga fiafsi pese o mātou wanganga ma whamanu o mātou wanganga. Ia mō mātou whalongolongo I lau whanga mai ma e whamanuia mai ma e whamalosi mai I a te mātou. Ia vi ia lau suafa. Ia vi ia lau suafa. Ia vi ia lau suafa. Ia vi ia lau suafa ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia, whatalo whatu isi o tatou wainga. Mai lea. Tuli manu se I tau atu I lea tulu inga. Ia whatalo whafoi. Sa moro watu nupele. Hallelujah. Ia lele ina fo tatou mou mai nei vaenga o le afiafi whamanu yanga le atua. Aleanga le leisi sili ese o le atua o tatou ia iwi ia lele. Praise God. Hallelujah. Praise God. Numa. Via oe, via oe, via oe, via oe. Praise God. Ia ele leile atua le nei vaenga o le afiafi. Ia wae. Hallelujah, mana ia nei asoa. Nei o le tau ki Samoa nei. Sau smatu to male sau mai Amerika Samoa mo so to titi ale o ola na mala. Na malanga mai. O le te tele o matangi tutuila o le fale tonu le tau. E o mfata atia ia tua e le matangi le vale le ina uha. Tonu mai ale I pata ia na tau moa le o sina. Ale tonu umai I le tau o tātou I whangali. Soa mana, I tātou te whafta I le tua o a maila o whemala ngai. I le I tū, ma le I tū I lunga o le motorway, ia po le ale streets o tau o tuailo o vai po fese me o e turia fo isi me o feis whatau ngā talo. Ia po fese me o feis whatau ngā ia pua a, hallelujah, a wa saistu, ia po se uru pua a fo ia oini usile fia tele sole I me le pua a. So le au ota fia mana ia la ni usile umale le ita aia le pua. Fa solo atu to e alu atu ai a au ineila. So praise God. Ia le li. Olo manuia si o tato si o mātou to mātou no manuia mai ia o le faisa na malolonga ia ane ia ena ia faifoisina wha malo stino mo faifoisina tala. Ia le tua e whaftailo pa inga I mo penga te whailing malo ngā lue whaftai tele atu le au whai ngā lue ngā le tua sa ngā lue nei vai aso atoa malo I lo usao malo fo I le mafuta ma le anganga o le ali I wha malo sia I tatou uma tatou fia whatasi fo I ma tatou iai le anga le lei o le atua ma whamanu ia mai le atua ia te tatou I mea uma lava ia le atua le inga ia I le atua le whamanu uma le whanetanga e malu le li ia masisi ese lava le atua I mea uma wana whaia ia te tatou. Praise God, ia le atua. Glory, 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 hallelujah, praise God. Ole fe aua le atua nei a fiafi ia o tatou tal noa foi ma batu le whamalo te whape atu whaftai tele la o tau tatalo ia whaftai fo I ngā rue whaftai fo I statou whale ua lesi. Hallelujah, ole RCTV, hallelujah, Reverend Christian TV, or RCTV, vi ele atua le channel 10, ia whaftai fo I sungan whatonu, whaftai fo I le au, whaifi au ngā rungu ei, vi ele atua tātou ngā rungu ei, ona o le fina ngaro le atua, ma tātou whai mea whatasi, ma tātou whai mea fia. Tātou wawai atu le atua mana whamlu yanga I le ataima le. Ia vi le suafa o le atua le tama. Le atua le aloma, le atua le angapa. Ia praise God. Ia o tele o tātou pokalame, ia le atua vea na whailo atu ele umwhaini o tātou. Hallelujah, praise God.
Glory, glory, glory. Ia, whamalu o tu fo i o tatou pokalamene i ele whainoa na wawatu o i o tatou i ngoi lungo le tatou pokalamene. Al tatou pokalamene i tatou te. Wawai whatasi le li i mana whamanu ia, praise God. Ia vi ele atua te leo te mi alu i tatou pokalamene i lungo penga ta whailang. I o nisi o tatou pokalamene sa iei mua ia whaintu awatu e tue whatu mua ai. Pea ia se teimi foi wale pa au atu la auto o ona. O le foi no fati noa ile teimi sa wala elu ai. Ia em foi na tu atu i tatou pokalamene nei vi ele li. Se le mana i ole. Ele foi na i whalave lave ole. So na o tangata i lumare ala. Mato watu pokis whalave lave tupu mai si umu. Hallelujah, po le tofu le tāwale alu anga i lalo. Le la vea i tāwale na tawai atu. Tu alu ese ale. Pito i luman me no for tangata. Ese le pusa alu ese le afi. Tātia ese le tānge baisu. Oi. Ioi. Hala mai tātia ese le afi. Tawai te selma. Ia. Ole sia me o moe le ata vale ia wa fo ngawenga fa peo ngaweng sa mata mai po a fa ila sa ta pena mai ia sa mo fa tai mo la talo mo lo atu nu o moli ale anga fa tai tela tato porkalam ona o la talo le tato tele tu silia. Hallelujah, o tu silia, hallelujah. O agu ia e sau e fai mai se me ai a sau a esel manui. E sau to malo e sau o so o e sau lo ulu motua. Ia la o uma wai wai na ia ta ua ilona ta ma. Hallelujah. Wa avelo na usolo na de fu ilona avelo na to fi ulu motua. Ele istanga ta e fai fai ate ua la tu ave SSMA ate o e a. E ave ese ona o lana tausini onga o le finaunga. Ai lo se finaunga le anga le o me manuia ai le o langa e manuia ai tangata mai le atu o me wha manuia mai ai le atu. Hallelujah, o le ala le me la e tau o le tau whao, tofi tau whao a. Tofi tau whao manuia o le atu, mana ira le whapungara le mana ira le whiau le o batua i atu o le whiawhini. Tofi tau whao manuia o le atu. Wa le tatou iai. Ia e iloa le lumana ile o iloa le lumana i o le ainga lea. O ia kopo a. Ua taunu ua iona o ngale ufai atwalo mai fo ile tala le ale. Ata malo tolsu malbalu fai pa tolsu malbalu. No fai atua ilo e sau ilo na tama. E taksi e ale manuia o ia te oi. Lo utamae ia e fa manuia ia te au. O a ulava lo utamae. O na tangi ia ileo e sau maleleo tele. Wa ele me ole o vaenga ia le wa ia e sau a wa le wona ilo ele o ia o se lumana i manuia o le ainga. Hallelujah, na le ainga ta ape le ainga e tupu mai ate ia ele isi ainga le ia tupu mai ate na le ainga ta ape hallelujah. No le tato iloa, tato te iloa, e tato te le ibaba ia to ale tato te iloa unga bo tato iloa le unga le tala ma le ato tangata o e sau. Fai mai e ino le atua ia e sau tala le perfeta o peta ia e alofa ia Jakob. Ma tau le la le ainga foi o e sau le no mai fatali atu le anga i mai o le nuu mai ai kupito. O le nuu o Amaleka, o tangata whananau mai ia e sau tangata ia. O mai fatali atu i Amaleka. Tau ai refiti o tangata e whananau mai a Esau. Ia leo tatou i lona tau nunga am. A leo te watua upunai upu ia whaisi tatou wa ai ai. I leo o tangi lotu maha. O le mea leo tatou wa ai. I ona tua atu o nei mea uma. Tatou te wa ai leo langa. Leo langa le taua ma leo langa whai taua ma leo langa wha amisa. Leo langa fua, ma leo langa ina. Aisia. Tusa leo ta alo faletino ma li tangata i ate oi. Aia. Ai te vava. Aia oi manuia o le atua. Leanga oi o le atali i ma le afili o le atua. Oi o le lumana i o le aina. Wata alo mai ni tangata i ate oi le tino. Aia.
talo aloha o ia whaelenga ngan mena e tele ai fi awale atua praise ka ilunga o pinga ta whaelangi tātou te wholo ina e palau vale mai tangata pai mai tala langa lai whamai tusi pai Apolo ia Timoteo aua tau te whi upua i lunga le media i lunga le o wa inga tangata man whalongo tangata le anga e wha e tau si se e le upua le atua e le me le vau i tātou a whamai tali atu le a whai mai e tusia a whai mai e tusia ale whata oto aue te tali atu i le vale nei tusa o lua ma le vale aue te tali atu i le vale o tele i o tangata wha vale o lato uolanga ia a ole mana esel bana i o au ngai le tu aue te tali atu i le vale ia vai la le tele o tangata whai upu whai tala i amata ino nei polo kalam o kaso le ava le tau whai sau lea e le umatu le fisi teimi la le ai mai inu taimi o le amatanga o le pokala mele tutu lima le afi po le luas fulu lua fulu le iwa pe o taimi na amata na lua ilunga le pokala mele tasi padua fulu tasi lua fulu iwa lua fulu valu oi na kulema na la tato pokala mele praise God o ka le tō tele o tangata aia o tō e manu i au lato ioi o le ala le wha manu i anga le luma o le atua o le vi inga o lo tātou atua aia a manu i au mai fo le atua i ate i tātou tali tonu i ele le au tau i tali atu pepa pe atu ioi o wale me i a tātou tū mamao ma se upos tātou tu e pei peki a tātou tala tangata te mon maua le tele o le koe whafonga mai lesi. Ia tō tele o e whalongo whang so le sau palau ma le a. Haina, e mi ia le waruru wa ule lo le upalau wa le awhai. Ioi, ai paula nā le me pape au ma le talala kwa ma le. Wana o le ita. Wana o le ita le me ua maua ia e sau. Praise God. Ia le atua. Hallelujah. Ona tali mai ai leo. Ona tali mai ai leo lona tamao Isaka ua whai mai i ate ia. Whauta o le whanua lafu le mu le mea e te nofu ai. E to tō i fofoi le sau mai le langi lo ngā. E me a ola. Tu so le ola o tangata au ona. O le whanua lafu le mu e te ola i lau. O lau pelu e te ola ai. O ta watu no vinga o lo malosi i ia leli e te ola whaaleanga praise ka aisia o mea e te tautuaima e au auna o lo sisila fofonga o le atu o lo tangata e te taunsala mōma fo i le atu au auna ma le loto o maula au auna ma le whamau i ia leli se o ina wala au auna lele ia ma le whamau o e whamauni mea iti ufale mai ele fia o lo wali i le atua praise God e ua anga i mai pokala me mo titilo atu ili tūlanga ole kai pue fast food o lau pelu e te olai e te au unga fo i lo uso a o fo i ina fasa o loto oi e te au auna fo i lo uso o tato o ona ala o tato o ona nga ia Yesu Keriso au tu mai foi ate tato haleluya o ai tangata e matai o ai tangata o lai io e matua au ona i lo so se o ina se o na fasa o loto o la sa o loto te vai ia va pe mai matai ia vai u te io fai se lo fale matai ia au ona fafta vai fanua fa lo tato le tua o mai no le tua o mai li sai tu atu le na ia o lua ma le lua whanau, ma lau whanau. Oka, watu mai lo sa loto ni te le whai mea umalama e fia i ai lo loto i ai le tu ua i le ua una a. E ua ina whai oe mamatai. A le whai mai, le whapea mai le tara le. Hallelujah. A o foi ina fasa o loto o le watu lai mai le.
Haleluia. O tatou talia vai le mea sa tatou polonga ai. Sa fai tatou ma. Haleluia. Sa ta alo ti apolo i o tatou wolang. Sa so na fai i tatou le tatou vai la ngoa so la i titil suli a. La fementu se kalti am ta pue fa. O aso i titil suli. Na nofo au ia. Ai na ta pue fa mo o fa. Mani o nai foi tau na ia ina le tal no i kalatia. Ele wingo le suli wa fitato te le iloni me o tau te laiti. Tau te le iloni me la kau ke lo ka kwa ma fa ia fa ngole fa ia me ia. Ai la pungi tia ala ilo e ista ngata ia ta ngono. Fa ngua lo kwa ma. Ao nei la nei matua. O fa solo mai ele atua fa mari amo o le te mi o lo sa o lo tonga. Wa pupula o mata mo o ia ile mala mala mai te ilo i se me. Ia, ia leli. Ta pena foi Paulo. Pongi sa Paulo e mai la Paulo o tele i so na alu no pe tra pe ti. No tom watu lo e faile. O walatu lo e o faia un apostolo no ese fa pe fa feto ai la olia fai ma apostolo le. No fai ma le anga sa o ultangata na ba ai e o ba ngala o fasio tangata mo fa le nga me le kalesia le atu. A lea ua o whaamanuia mai lea tō ua leo whailo mai e ke riso i a tau se sela me le wha. Lea la ua o tanton, lea ua mai fwoi mani me o te alu o te ngalu ea. Lea fwoi la ua fwoi atu lea au apostole tau atu. Lea lo fatu noa o lea tua inu ese. Ua momoli atu e le tala le lea kau whai ofo le au wae ngā. A ua whasa o loto e so se mea e te alu ia i e wha o ngā oe. Haleluia, wa fio mai le nganga pa ia o lilingi mai. Haleluia, le whau unga le atua i o tatou lunga. E maua e outou le mana pe a fio i fo le nganga pa ia. Whai le outou, haleluia, mamori mau. Jerusalema, i Utaia. Samaria o lava i tolu inga o le lalorangi. E se le matauti. Tatou te whaaftaia i le atua. Le ua o ye le tala to ina ona nga wia ai lea o le amo nai lo ua matauria o le mela sa abe tato lo pe sa koso ka ko loko abe toso eso to ale wai malo wai fai atu a satani ele e so wa bado hallelujah o lalo le lofio wai te lo le le mesa vi satani sa yo tu wai le yo malte mi ave se satani. A lea ua tato iloa, ua whaia ina i lo tato wali. O lona manu malo, ua tato manu maloa. Ua whaia ina ia kerismo. Ua whaia ina fo ia te oe. A wa o oe o le suli, o lo ia te oe mea tau whaale anganga. A upenga o tato tau e le whaale tino e whaale anganga. Ia tato te tau e maanganga whaasala bei a. Tatou te iloa le ano noa i o fita uli ma whaiga tāpere. Hallelujah, lea la ua ngawia lea mona ilo tatou ua, sauloto, you are free man of God. Hallelujah. You are man of God. Vai sabali le power, sabali le manu malo, sabali le mautinoa, sabali le matanga o fio lo tatou atua. Io le al tatou me afa ia sanga vi ia le atua me mo tatou. Ua ita tele e sau ia ia kopo ona o le manuia na wha manuia atu ai lona sama ia te ia. Ona wha pea lea e sau i lona loto. Ua lata aso e wha anono ai ona o lo utama. Ona o fasioti ai lea o lo uso ia kopo. Ila le mele la nofo mai e. La nofo mai e mai ua lata aso te wha anono ai ona o lo utama. Le ua ku ua i le loko. Ku u i le loko. Aua ni e tu ua se me i le loto le o le loto le e fio tu maua i le tu. Tu e whafonga ua ita tele e sauia i a kopo onga lea. Whaale tonu ia. Alolu au whaale tonu ana ngai o inga whaale tonu. Haleluia lana sambalinga o mea uma. E le os tangata finau. Aia au le tangata whaale anga mea ma tangata moe. Le ua to e tupua e ona langona ua mana e fasioti lo na usu. Ia ole melele sa tatou wa ia i Utaia. E sawi e su whailo atu le momoe malmol meo le. Whailo atu ia te ila atou o latou mea la e whai.
o le vi inga o lātou ele o se vi inga o le atua le mea la lātou te whaia. Aia. Aua matu a whei tai a iuta ia awa e po i leita ngata. I ia leli. A le ua sau leli o le ola. O le mana wa anga e watu e au noa ma se mea tau i loa ai. Haleluia oni mea na tupu mai i tangata leo la e tau tino ai lo na ngutu. Na o sau mai le la. Na o sau mai lo utama. Fai lo atu lo na fina ngalo. Ia le atou te fia fusu mai ma tau fia fasia. Haleluia. Le ua tau fia tau ma tau fia misa mai ia te au. Ia mena le uti fatua ia te uto. A le wha longo i le folofloina o le upo le atua te ilo mea ma tau tia le. O le moli mainga o le sāwali le atua ina i o tātou fia mo tātou oli. Tātou whamanu mo tātou pepese ia sanga vi ia le suafa o le atua e whaavau. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Ia. Ia o tātou wa ai ia i le whamanu ianga le atua. Ia o tātou tutu o tātou o tangata marolosi. Wa ole ata le o tupu ia Iesu ke risomo na malona nu. Ia mera le ole moe le iloa lama ma se mea a. Wa ave esel manu ia o pia stangata tata noa. E le ise ua le ise hope, le ise wha moe. Ia ua mata na sauna ole tau mo fai e fai mea leanga ma tau fai e fai atu tala leanga e le stangata. Whangumaru e pule fast food ma le lua. Ua talaina atu ia Rebeka upua e saula na tama e matua ona ia fe au atua i lea e saula na tama au pito i titi o Iakopo o fai atu ia te ia fauta o lo uso e sau o lo o wha mawhana whana ia i lona loto o lo o wha mawhana whana ia i lona loto ia te oe o le afasioti ia te oe. Le ua e tina a. Ai lo popole e tina. O me whaatumu al tina la mor tina na o mai elfi aua le atu e winga i tamaitia. I le mea le atu o ile lumana i o le ainga ma le ngaruenga i whai e tamaitia ma le o langa o tamaitia. Ia ma mea o le atu tupu ai o le ala i tu ainga format. Ma le i tu ainga mea e ali mai appearance. O le amwhai ona tilo fia i tamaiti nei. Moi loa le le tina. Ia le umana ia le ona whalongo le tala wa batu e ana au auna. Batu le tangata ia te ia. Hai o whalongo longo. I tangata i tua apola. La utele moe no si. I o tilo utamaha o kiloa. O fasi o tia lolo usu. Lo wainga. Ka pena le tangata le whalongo le upo le atua. Ka pena le tangata fata la le i mea e wa au mai e le atua. Wa ave ese le unu matua, wa ave ese fo i le tofi o le manuia. Arpa wale na wa ola i satan. Wana ole i oea i asani, yes, e wale. Hallelujah. Ai le onge tangata le malo le atua. I ia leli. Praise God. I oe le unu matua ia le tama matua ia le ua whaamanuia Iakopo wa lofangia e le atua wa tupu ai wa fio ai le atua i me umai e Iakopo se tatou tuni matai mai le anga i mai le o le ufai atu iai o lo uso matua sa i le fasioti oi i ia leli ia o faifo i e tala tantua nā ma oe lau whanau se whanau mai whaipule whatou. Hallelujah. A ole nei lau tāmai ia e whalongo mai la upu. Whalongo mai la upu o le upu matango fi le upu le tina lango le upu a lea na ta ue le atua le whawhine lea le wingo ata maitia. Le ta ofi a le whawhine le foloi a le whawhine lea e va ai ale fa fine lea ua lua oso fa inga la utamale o longu matua male manuia ele ise me o fale tonu ai na ale fa tele ino manuia o le atu
ele o ave sea le tamao le a inga lana upun fai atu ia Emmanuel pe wha malai atu ia aisia lenga ua umana whaila na upu ia whetuku ina se whetuku ia te oelono minga la afa atu e whape atu tamalo ia whetuku ina o ia kopo ua lele le upu io e toi fo i mai le upu i a ua iloa lele ia le toi ina ua watan tau tino fo ilo natali wana fola sia le sao ma mea umalawa. Hallelujah. Ete au auna ilo uso. Ete au auna ilo uso. E mana ia le whai unga lea au mai ele. Ai au o ina whaasa o loto oe. Ona e ngausia ai leo le amo ilo ua po le amo le polonga. Au o ina whaasa o loto oe. Ia ona ele whaasa o loto ala e se tasi. Ale o tato ilo le fe awe mo moli mai o le ata le mea lana whai ia e sauma ia kopo. A o tātou lea e whai i eile upu lea tā ua i eile whi au lea tau moli nei. Hale a wha sao loto i tātou a whai ua e sao loto. Oka, mai whea lo sao lotonga, mai whea lo sao lotonga, mai whea lo tā fia, mai whea lo tā ori. Ele ai seisi mea wana o ke riso i Yesu, wana wha oa ina, wana wha ta mao a inga ina, wana wha uina oe mao. E fai le faiwa o le whaolatanga e tā lai atu le whaolatanga le atua. E fuafua i lo umalosi malo umalosi. Hallelujah. E le mawhaina tāso ona o e peia ona i lo le tala i a Peteru, ma Saulo, ma Paulo. E ese fai mai ia le tusi a Kalatia lu tā upe lua pe mana fai pue ono mana fituna iai. E ese valawina o Peteru. Mo tangata peritomeina lona winga atala no e pertenu o tangata Israel na o tangata o le latou nu na o tangata o le latou ai na ngai ainga tasi umale ai ngo Israel o fana o tamalo o Iakopo a o tamalo le o po ese lona mala winga lenga na toto na lima e ese le fa ngai le kai e fa ngai no Peteru aina mana o lava Yesu e fatino mea tonu umalava e ui mai to tonu. Hallelujah o i utaia le whaola tanga. Ia leli. Ia le ua mai le wali a mata. Wa mata le whaola tanga e Peteru matalai. A le o saule tangata i utaia tonu wa. E ui na sa nofo le pongsa ua whasa o loto ina o ia. Hallelujah. Hallelujah. Ao fo ina whaasa o loto oe, ona e ngawia ai leo le amo nai lo ua, o ngawia es, hallelujah, o ngawia es, Saulo po Paulo, le amo sailo na ua, sa whapea i o lai saoa o lai amo se avenga hita i taimi, martaimi lea, o ka le tele o tangata sawa ia te ia ma tangata tau whai fasioti ia, aina o lona fia, ma lona tau whai e mo moli le ingoa, ma le fe au o le tangata ua whaasata uroina o Yesu Keriso o le na whaasata uroina. Hallelujah. O ia, praise God, hallelujah. Ua na whata wina mai tātou le whawhanonga, hallelujah, o le angasala. Whawhanonga o le sata uroa, wow, tau tangata i sata uroa, tangata le anga male. Aya, ua umana whatau e Yesu, ale ua umana. O makua ke i satani. Mele ai tango e whasa tau lo tangata tu ai peo. Peo le fi au moli lea tai. Tatou i leo tatou o tangata o le manu malo o tatou o le whanau o ke riso. Vi ia leli. Whai pule whaso toro le nei lau tā mai ia e whalongo mai la upu. Lisi mera le whalongo o tamai titilon tina. E se fo le mana ia a. O peo ele o maua mai ele ai tatou wa ele whalongo tangata tu so tangata whalongo ele upo ale atua. Hallelujah. Mato leo tampoto e fia e talo fa tamo balea lio e whanono a tina ai la fia tina no lana tama e poto ala e whanono ia Isako ia Esau. Falongo mai la upu ina atu ia ilunga ma e sola atu ilo utu angane o la pana i Karana. O Karana o le ingole mele o patana rama.
a karana tonu ale a aile na sawa i Abraham lai oti ai ia lai oti ai to ina o lai oti ai na tara ai bala atu e bala aulo le to ia Abraham alu le nu o te fasino atu ia tu walo wainga matangata o lo nu ku ala la inga yo ai sau Abraham le men fasino ile atu ele fatu le atu alu sa si fo po matu po le tu tonga la tu le atu tu walo nu alu le mea o te fasino ia tu alu wale o Abraham aya famanu ia le atu el tangata e falongo ile upulea le fo mai falongo oi aole nei la uta mai ia e falongo mai la upu ina atu ia ilunga ma e solatu ilo utua ngana ila ola pana i karana ma e no foi ina yaso se ia mavai atu le ita o louso se ia mavai atu le ita o louso ia te oe se ia ngalo foi ia te ia le mea ua e faia ia te ia ona ofe au atu wailea e ami ia te oe lea mea e ave eseina ise a o lua ia te a ule aso e tas. Ia le mwelo ele fafine a o le taua le me whaia lana whanau. Ele mawhaina ave eseina lana whanau le taimi e tasi a wa ai atu lona winga e fasioti e leisi whapena. Lona winga la atu la i mai se fe aina ai sawe alu. Ma na ia le whainga ole a sawe alu ilo wainga se ia isi aso no tu e vala au atu le ia te oe praise God e whalonga na taimina oti ai Isako na tanu e tamaiti ia o e sau mai Iakopu na sau e sau la tanua mai Iakopu pi o le ale winga o le atau o le ato le maliu o ke riso tātou te iai whātasi tātou te talia whātasi hallelujah pua ngao ke riso lono winga le ato le oti whapena fo i Abraham na oti Abraham ai tanu fatasi ele tamale o Isaako ia maletama o Isamaeli tangu fatasi ela tou ela ualo la tama o Abraham hallelujah le winga ole maliu lea tātou te maua ai se fe sota inga mata ngofi ole ata o lai fa ai e tato o le taimi o le maliu o le taimi le o le sotanga mata ngofi te le o istangata ia ia lato fale tamatu o ka se fulu fale ka mai ska marolo ali mai sko inga ila aso a ele o aso ngai praise God a tato wa ai nei la ia e o mai a fale tama o le lenga fato aba ai o mo fei loa ia i tu mana tua fata le tausanga le ato nei le tausanga ole o le maliu le pe a uli atu novema na maliu ismato ti akono to ina hallelujah ese le matauti ole mali la non o tu sai ora e tolu farta mare to ina ai e to fitu le isfana o to tolu le isfana o to tasi le isfana pa wala le fafine le ai pe fa misa ia il fafine mua le to fitu lan fa na o fine muli e o foi la fine muli na tele o ilo foi le fa na le o ngatonu le to e o foi fafine la na tele ilo ai o mai wala no fo mai New Zealand ta mai ma Australia ai o mai to le o le ko poto e tau tala wa mapi e matutua la to ila waenga e wa foi la tupura ko wi lo foi fi au pa pena foi isi fana volto ina le no foi New Zealand se vanga na alta mai titile le taimi le fana wi io so mana ia e o le winga foi ala tato wa ai woti ale of sota ia o mai ele fana ule to tolu fu fine hallelujah o mai fatasi ai hallelujah feiloa ia i fana wailoa ele isi o lo lato tamale o le lato tamale wailoa fo iala o tamale to ina lalea afa mai asawe e fainga luenga i apia e overlay e over to ina i mo office ba no mala agua tu le o le te moi i apia te moi le office a la mo ile to rua le ai
ine ia pia le to lua le mo wai ta mai te to eu no mas hallelujah no winga la balama to wala te dia le te bia sa wai ne ia pe ya o le ama Rebecca o bena fai le ama Rebecca le fata ita ia to ina le malana hallelujah e saulo ia voi marasela e le marasela ia bona moelisi io amata no mai es amai sa u me ai le tu me nga la utamai e mo meo sasalapa nga la ukama me ai ia mo moena neima mai ya kopo afa pena mali ia pe fa pena se mento pulto inalea a ova ale mo ele o mo ile ofisa ole mo mai ile fa fine le o tamiti ele tamiti le usunga lona lua le Awo o le aso le mali waka o tau fai o mai fata so le ata o tatou baba ai ia Yesu Keriso malona maliu hallelujah o tatou o mai ai tanu mia o tatou tanga le ngata na fasa tau o tatou tangata tuai hallelujah o tatou to ese le tangata tuai e fa lave tatou fai nga malanga I tu ina nau ese aya o tatou mai e fasa tau o tatou tangata le ngata le tanu mia le maliu o Keriso wa toi tu mai Keriso wa toi fatu tu mai ai mai tato umana mali liu wa tato fatu tu wa tanu mia tato wanga sala I Keriso wa fasa ta roina lo tato tangata tu wa tanu mia tato wanga sala I lo fatu tu wa lo fatu tu wa mo tato fatu tu ia le lo tato I lo le orti ma be le asafati no ma e ui aina ese la walia ai sala tanu o faali mai ia te tato o lo ia yo naso le wa tato ia wa umana fatino e Keriso lona sabtau le sata roma lona tanu mia I hallelujah o mai ato ia hallelujah wa tanu mia o le mana onga ia ave o tato lo to ia tanu mia o tato tangata tuai Hallelujah. Ile papa te songa ile tu mamau. Ia leli. O le tanu mia la o tatou tangata. Hallelujah o tatou tangata tuai. Ia leli. O le tanu le o tangata tuai. O mana fasa tauro. E mai koe kangu. Le iei papa te songa. Ia le la o tatou tula I mai. O tatou ia le papa te songa le nganga pa. O tatou o le tangata o le nganga pa ia. Tatou o tangata manu malo. O tatou o tangata fia. Hallelujah, ona o Yesu Keriso lo tato wali martato fa. Ola, ia leli. Hallelujah. Mais fa finu talela baba ya tu ya te o te lua oti le aso etas. Hallelujah, praise God. Mana ia fo itala fa finaisia. Lea eta e ui lava ina esele fe au na ave ole umatua lea ole tamaititi aile o mafaina tu ese aile loto ortina. Halu te le mana o te lua oti se aso se tasi whape o wa ai atu iai. Ona whai atu ai leo Rebecca ia isa ako o te fiu I lo wola ona o whawhine o sa he ti, whawhine kanana. A whai a vai a kopo I se whawhine o sa he ti. Pei o ia whawhine o le nu. Pese a le toia o ngā o lo wola I atea. A whaukewa aku ila ukama ai anu ngofo ma whawhinga o le ngunge I o saheti o ke le manga o ai langa o ora tanga tole whanta e tauna nofo la utama hallelujah tauna nofo se tangata o lo wainga o malama iai a tangata o le nunei le atate iai o ke le mana o wai atu wale utawa na whaita whato anga eli I vai ai o I fota tanu ai o I fota ngata ai o so filistia tatanu eli atu le vai ai ane tatamu ia se vai la ua vai le fine na o misa o te fiula a faila la utama o ia ko pe faia vai se o te le fia vai e silia ina o what e silia le pa pe mai pes ona faia to ele Rebecca ia Isako o te fiu I lo wola ona o fine o saheti a faia vai a kopo I se fafine o saheti pei o ia fafine o le nu pese a le toia o ngaulo wola ia tea kele fia vai a kuia kele fia kilo ia le wo fai la kwa mesa we alui
Ia ua whai a Iakopo e sauera. Pia leli. O amai o el neia fiafi. Pia le atua. Pia le atua. Praise God. Pape nale wingo le whaotanga le atua. Ia mo te vai atu teine e teine au le leima e mana o teine le tau whai ai le mela e mai le atua o le whaolatanga ina ia lua taba mali le whaolatanga le whamau sa he ti o fine o nuk ese. Fa fine a mi o le anga. Ia lo tato I lo fa fine uma le whaolai. E le taun tato woe. Le taun tato woe. Wai lo se filfilinga le le. Ai alana le mo ono ele o ta oto le fe aua le atua I lo soi fua mono uola. O lai fai lo malos. Lai fai lo ta malos. A ole mana o ngai na I o ta fia I le atua ma ta oli I le atua ma fai mea sili mo le atua. Ia I umea uma I le vi inga o le atua. Sa moana uatu no praise God. To te le whana. Ai na te wa ailo le teine poto. Teine poto ai whaso soso le winga o lona o lang. Ta maloa oka. Poto e la unga. Poto la unga ai abam wha misa ma wha misa maya. O tala I e teilo le leia I tala e whai mai. Oka le poko e whai tala le teimia mea. Pilo e. Le sisi e ngofu malo ki ngā. Le sisi ia kanga. Io ai la kunga oka ko kelong I ko whawhinga le o sau whase o e whamai. Ele I sisi e ngofu malo ki ngā. Ai pe lasu e pia o e sikangaka e. E alu e ngofu malo ki ngā. Olo pepelo. Dai se fua to ai se langa e te a meu talinga I tala tangata. Ai te le falongo I le nganga pai. Ia ta watu ai ate o le nganga pai e te saolo toi. O le nganga pai e te file mua. Praise God. Hallelujah to telefoi ia ila to o le faaolotanga ka ko o le fa ili ava ko sole o ko wa anga maua o ko o ko ava ko o e sale mela o le faaolotanga o se io o malvi ingole to au fai upu mai le vi ingale tato te vi ia to pingi vale ngi kanga maloa ngi kanga Failo mauti no vi le lito te le atangata o le whaarutanga e whaila to lotu le ngā le pese e se le vi inga. O le vi inga le mea e te tala no ele o le pese wa le pese la to le mena fatu ape o le pese le a vi ia tuia ilo tato wali o le fatu pese o alani fai aina ia fatu o le pese na ia whialiwa ina le pese lea o le fatu pese le la mo sa. Io tele o pese na I to tonu o ina I pese pe o le tangata fatu pese le lau I loa le la mo sa I ona tai mo vai te lo le o ia I nei fai fi au a lani fai ai ia le fai pese le praise God na ia fatua ma ia langia pese dei fa sa mo a pese pala tele o le pese o pese pala le tato tele o pese tata ia le liu mai fa sa mo e ese la presentato wa o alole ma uno fa mai fai o le vi ingore ai da ta wana vi I lo loto mai fa per ma malu oe e sili ese oe e pa I oe pe tai sa la au peti alleluia e sili oe lo watua ta fia inu halleluia I lo ma malu ma lo sili ese nau lo loto e pe na nau le ila le pese ka kala tavita ta fia inu I lo wanganga I o vai me fia inu ia. Ai lo se vai. Ale fatu so ta fia inu I lo wanganga o le fia fa malia inu o tangata. Ia le atua, le la ua fai mai le fine le ia. Le la uta pena I lo le malanga I Iakopo. Praise God. Ia le ai ngol fatu atua le neiva yaso tato to no le ata o le ata o le lumana I manuia o le atua. Tu fitau fao manuia o le atua. O le tangata ia I le lumana I manuia, o le tangata na o lana tufi, o le tufi e tau whao. E le ngata ni tufi e toi tau mo whai e whao mai. Wa tato mai o le manuia le na whao e kangaka. E tufi
tufi ai va ai me fa pito na fao mai el tanga na fao ile manu malo fao ile mela na te la ngona ile tu ole manu ia ole tu tauna no foi to tauna ia fa manu ia ngare tu ni ia le ali tato tufi tau fo ina manu ia ole tu ele no tau tato foi fi au e tato tau fao ai me asilio le malo le tu ile la se meka ke ika fo ese fo tau fao ngare sanga tala i ola foi maua na mango ile ai le manga o mai le mango le manga o le mango la po ala gaga manga le mango pula le mango kosole ke manga o le faku mango i oi fa pena ia te maua le faku mango o wa maua le mango ia wa le foi na maua le faku mango wa fi al fo sanga tama le faku mango toto alia no Australia ile lua fe maleono sa fe le fono tanga ale kale sia no ta fa e foi mata wolele ile market ya ta wa Flemington ya fa no mai se Australia ia mata wolele ile market ya ta wa ingwala le market no ba ai lungo ingo ya Flemington ni ka wa market ya ka sole le kaule la ngonga se mea kele la ngonga se mei le la mo ki o so le mele fa ka oi o moli o apu o mango o kangi mango sole to amato tu pusa mango le tangata le mala au o ka o fa kula ngo tato isamo ata saula le wa mata fata ita me ya tangata fata wa e o mai le vai fakawaku kala se fulu kala ile aku luas fulu kala ile aku yo e vala au fa pena ia ele la se le mana yo ta fo ta tiro o ka fa kalo ongo masinga fiku masinga baru masinga fa masinga ai manga orkia pula ole fa ia mau orkia pula yo ai se la mana yo oka le mana ia o mato o atu nei la ile avo ile mele fata wai mango ia ile pito le tu fata o me tau fata wai me tau fruits no la so le ni mango hamba ko fa ko to lu mato tofu amale mango e o le pusa mango na mato fata o le pusa mango na mato fata o le lope valuta la pesole ale pusa mango ai pese furu mo kupu mango ye ko mato tango ale le mango ke le ngala la fai bai e sample sala ka mane ka ko ai kipi ai ngar tulo kipi ai ngar ai fi ai fa solo mo so umalo tango lo te le faku mango a fifi fa ku mango la o da pata le fa tu o le fono le fa i mako pelo o ti mai malu le me wala le ka la o la e le ta la ma tu pelo o mai malu i au ta ko tu ulo ma fa tu mango fa ko ke lo la fa ku mango ke yo o le samo yo ke ula le wali e ke la o mo sa o ma fa ku mango nga mo sa wa ba ngalo ya ke o kalala ko fa i ma o mai ya le fa ku mango ko o lo of wa fifi le ya le pepa ku ko pela o kam se kala pela we akon wo nge te mila mato wo mai samo a fa mai fa tingi pusa e au mai e la fo mai tingi pusa ale al farsaia wo tanga to ala wa fine au mai o la balaba tongi to tonu o le kingi pusa ya te iloa oe o le tu ya te ule mango mai Australia tu ya te ule mango mai Australia ku kafka forma ko falele awa one ina foi mato fora wa to fa ina for sa wa e lunga au mai nei le kale sia yo le o baile le lo kuaya e o baila malamba mako fagu mai awa to te ta mo fitori fa pena le mango o le mango e fa no i mai le fai fa we ona le mango awa tu le to fa na wi fa foi e fp al ba awa nei piase si le mango i pa usis eu abe nei la mango tofu tanga to le kale sia o ti lo la tofu ala ai ngam le mango io la ola
Au tango avele si fatu mango atu inga utale matou. Tu inga utale matou fa le matou fanua la fa na inga utale. Ua ola ua maua lunga le mango. Ua maua o i fo fanua le sa ye mango ia na le watu i lalo ua tape na isengalu. A ole mango la nala o te alu ala fa ima fa ngata fa ele. Ole ma nei ole mango. Ole aule a ole sua malie mango Australia. Ata ina ua latu i New Zealand i tua e ole fili marketi o tara. Ai mangele. Ola e whaatau wai mango tasi ala uwa ayo e mango Australia. Oke la kura e whaela uka male a mauli. The Australian mango o hio ausio mango Australia. Io kago kuloa whaatau la umango. Ia o waruma o le matou ngafa. Ia le atua te whatu e selmana i o le mea tātou te e i whamanuianga le atua a. Tātou me tātou te vai tātou te mata alama tātou tilo whaelele whamanuia ai ni me manuia tātou tā ngofia. Ia o ke whaafkaila o le maua e sisi. Ai ngā o mai a whaku mango e kōru. Kōru whaku mango. Tōru whatu mango. Mama wa umaero wa finge i kongole. O flewa ko ko mako mai fa ko mako ia mai lo afi na o le mel to to fa tu mamo ma tu foi fia wi to la le ia fa tu mamo ele o la le lua ai ona ka se o bra wa sole a e o la o le ke me pi o la o ya sa o le lo po e pe fia wi ko ia vi ele to stala ma ele ta sole ole lu ko ole wo mali lu nei vai via ia o mali lu sei via ia la lo toi vai via o seli ia ale e fa e ale le ia le tu o fa do fa tai le tu ka o ka mo ma ko ia le se e ma o sa wa ma ka mai ma o fa pia sa wa lo wa tari tu i ile tu ile tu o yo le mato farsa ma le fa le ai ngale ai sa le ma o o le to tono fa no le ai ngale Artua o ila le farsale na matou e mai fangua le matou mo ina le farsa. Awa o le mangola ko mo fangua ai awa fai ya fo i mai le ai nga fanua mo maua. Haleluya. O la ye to tonu bare bango. Ala po le ai nga tatu ile nu la fai la to fale. Wa wo le la to fale ma lo tu mai. Ale wa tu mama o le fanua o matou tu e fai ai le fale ia le ali praise God e se awala le tua ma me o mai le tua tatou baba ai pio le tatou baba ai le tatou baba ai me tatou te loa tangata fale tonu le tatou pipi ai mama futa ai hallelujah praise God tangata fai meleanga ele ese mai tangata fai ai ele yo mai ni lo kangaka ele lo ele o tangata na le fatau ele upo le atua. E fata tau le fionga le atua. I tangata ele lotu ai le anga la to wa mio. Tangata la na fa ye tato fa masinonga e fa tato fa masinonga tangata na le anga na tato tupu fata si le tala lele. Aya, wow, ese ma le tala lele. Hallelujah, afela te ferro wa isolo ai lunga tala lele. O ele tangata ele tauna e ferro wa e tauna e tu mau ina ua orla le upu ma e talia le upu ma le loto famola ka lia le kamar kiki le upu leo le luosu valon ta upu a kenese o te loa le alofangia le tu e te lo so i fua ma lo uolo ia haleluya nga o le po le as o ia o le papea o le sa e nga ia to i se fe awilunga o le luas fu ma valu le tusia o le areto ma le woina pe ata i te to le so i fua ma le nei afiafi lo wa inga e whaftaia le lofa ma le anga le lei o le atua e mole atu fo i le nganga whaftai pa anga umalama haleluya a le taulanga afiafi le ataimi ma le ataimi tutu lima le afi e le ngata fo i leo le aima inu e mamao le ala ma lo le whatoa toa ia ma lo fo i le onusai ma lo fo i whaitau tuspa ia ma lo fai talo sanga ma lo le loto televi ia le atua tato iai tau fiafi o le neias foreile fai unga fo il nei o tatou Paul Kalame masani i moleva yaso i asforele ianga le leile atua matai tai lo so i fua i mea sisili tatou wanga i atu le sapati o mua
ia matu ia i lo so i fua tatou tau fai pesenga yo mai ile ainga male ainga wa ese fo il mesa ia sa pese tangata ilona ainga le wa tatou mai fatasi le lotu le wa tatou aleanga i fua mangalo ile anga le lei o lo tatou tapa au ile lanta talo ile atua taita ia to lo so i fua haleluya awa ia le sapati anga le leifo ila utatalo sio tato malo fa wau fa manuanga le atu e pe ona tato ia ile malo tu dota sio Samoa yanga le leile atua ile malo e pe ona taita ia tato le sungal pale mia mare kapineta mare pale mene yanga le leile atua le au le malo ia fa manuia atu le atua ia ile manuia o le atua iso se matata so se matata o ai ngā luenga umale malo lo tautuaina to i fale mai fale pui ele ngata ilea haleluya le ba ai tau haleluya le fui mu tele o ngā luenga lo ngā lue lua sulfai tu la ia fa amanuia atu le atua i ngā luenga o lo fai ai le tai mai se lo watu nu o pai le tu male atafa tu lo olo e fio ma e papa awa ia fa manuia atu le atua ia uli masao fa mo le unga vai aso haleluya talo soifua taisa yatu lo soifua ele atua mo se fainga marolonga ile fai unga nei vai aso ile poana nei lau au ona tautua ya te oi male nganga fa maulalo ona o Yesu, to God be the glory forever and ever, amen.